Hambai, jotono khulumkha. Tini Tipra Mothani founder, tini chairman Maharaj, boni policy, one of the policy tini abo samung tangwi tongo, obono I respect, I honor. Boni bagwino tini ang bono kha kham rio, tai tini je Tipra Mothao phaiwi join khlainai jotono ang ani kha bai jotono ang lamsogo. Tini oro manjakha chini TTAADC ni Honorable Chairman, CM, tai tini Honorable Ministers, borok bo tongo, joto MLA, MDC, EM, ex MLA, ex CM, ex EM bo tongo, tai bwrwini leaders, tai youth ni leaders, oro public, district ni jotono ang kha kaham rio. Ang sob somoi muitu wngjago je what was my career, where I started my career, where I am today. My full happiness is still today, today is lightning here. Tini oro hor lai chwngwi tongo. Obono ani joy, that is the joy in my heart and mind. Boni bagwi tini tai waisa tini Maharaj no kha kaham rio. Let God bless him richly. He should have long life and lead our people of Tripura so that we can visualize our heart and mind. This is Tripura. The people of Tripura ruled 4000 years without break. Today, we have to exhibit our reality, our existence to the world that we are united. Chwng jotono kaisa tongkho, baksa tongkho. In my whole life, till today, I am able to walk. Tini ang 80 plus wngwi tongkha. Ani o young life no muitu wngwi, ani 30-40 bosorni life hai twi tabuk bo wngjagwi tongo. Kaisingo chini Honorable Chairman, chini one of the revolutionary spirited borok bo, Takhuk Jagadish Debbarma, bo TUJS o tongwi chwng bai andolon khlainai, tei oro onek okra chakra juda juda party o thangkha, borok bo tongo. Ani kaisano experience, jokhon chwng regional party tongo, we feel we are deprived, we feel we are excluded, we are rejected. Haino bwkha wngjago. Kintu khlaitai khlaitai chini bwkhao taibo, taibo kwtwima phaio, taibo satisfaction phaio. Je ao, angbo samung khlainai, the very service I will be rendering, which will have a fruit, the fruit is not only mine, the fruit is for all of us. Abo jodi norokni aim, object tongkhlai, my young leaders, jara youth leaders khlainai rok, bwrwi wngthung, chwla wngthung, one thing I like to appeal, you must be very honest. Tai kuno jagao tatal kok ma saya. Ang jibono obono kaisa ni one of the additional strength I have been able to explore is truth. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Kubui kubui nwng manwi sinai, o kubui kubui no nono freedom rinai. Nwng free wngnai. Oboni bagwi ang jotono ma koio. Ani simple life, ang hai tini phaiya. Onek kisu chwng dedicate khainai nango. Tini norok jodi dedicate khai mankhlai, chwng bahai khe ADC tubkha ba? Just minute noi ang kisa reference ma sanai. Morarji Desai jokhon Prime Minister wngo, aphuru ang North Eastern Regional Party Forum ni khub young ta, ang Manipur thango, Nagaland thango, Mizoram thango, Meghalaya, aphuru Meghalaya kwrwi Assam. Hwnkhe regional party ba North Eastern ni tongo, tai Hills People Party tongo, abono Meghalaya tubkha borok, aphuru Meghalaya kwrwi kho. Norok je young rok tini Shillong thangwi lekha pora khlaio, aphuru o Shillong Meghalaya kwrwi kho, abo Assam se, undivided Assam. Aphuru Governor House of Shillong o ang bo thangkha, jehetu North Eastern Regional Party, TUJS bo regional party ba. Aphuru tini no ang twlwk twlwk abono realize ma khlaio, ang Maharaj no bo sakha. Aphuru Nikhol Soi tongo, tai DD Pugh tongo, Chief Minister Meghalaya, Hoping Stone MP tongo, PR Kyndiah, abo bo North Eastern Regional Party ni Secretary, Mizoram ni, Manipur ni MP tongo, tai Mizoram ni Chief Minister Brigadier T Sailo, bini deputy phaio. Morarji Desai no ang malai phano no abo chini regional party members no sakha, "You must help me out. You know about Tripura. We are sinking. We have no future. We are sinking today and we have been colored as communal." Chwng communal wngmaya. Ani ha, ani jatini bagwi ang kok sanai. Ano communal color khlaiwi ani bwkhano sikri ri tongkha. I never fear. Ang kriya. Aboni bagwi aphuru Morarji Desai jokhon ekta time allow khlaikha, "Yes, please tell me." Aphuru ang o kokno sao, "Sir, we are nowhere in Tripura. Our people in Tripura, the Tripuris, are going to be eliminated. We will be soon landless on our own soil." Chini ha sakao chwng ha kwrwi wngwi thangnai kha tabuk because of the influx of refugees from the then East Pakistan. East Pakistan tongphuru aroni borok phaio. Khe Morarji Desai bo khub jolikha. Bahai twi, bahai twi o platform o, North Eastern Regional Party Forum ni platform o Tripura ni kok bahai phaikha. Ano khub ulkha bo. Bude bulainai nangnai hini ang bo bwkhale thik khlai khlai bo. Nang rok bo ang kisa yakar bo khai khlai tongkha na. Aswk bo jolikha. Kintu loge loge Nikhol Soi, Nikhol Soi ni bupha, bo bo constituent committee ni member, aphuru All India ni Ambedkar rok je committee tongmani constitution member, aphuru o Nikhol Soi ni bupha bo member. Hwnkhe a kok jokhon sakha, aphuru kisisa Morarji Desai kwlwi o kisa norom wngkha. Aphuru ang kunani bwkhao hisab hisab kwrwi. Tini no last few years ani bwkhao bono strike wngo. Tamo bagwi Morarji Desai aswk jolikha ba? Bo bini swtwi nungo. Obo tei history bini background. Bini swtwi nungwi no bo aswk jolikha na rok ma hinkha ta ang bo sikhla ba. Kintu ang tong mankha je aphuru Bharat Songbidan Tripura kwrwi kho. Aphuru Pradhan Mantri wngthung, je kono cabinet minister wngthung, Tripura gwnang, Tripura gwnang Bharat Songbidan wngya kho. Aphuru Tripura a free sovereign state of Maharaj. Chini Tripura je raja ni dynasty tongnai, borok oro rule khlaimani bagwi Tripura ni map India kwrwi kho, Songbidan bo habya kho. Aboni se nwng one of the borok tini. Khe tamo bagwi nwng aswk rwng yoknai nangnai. Khe ulo bo mane kha je after Merger, merger ni ulo se Tripura ni bumung Bharat Songbidhano amendment khai hapkha. Hwnkhe bo Pradhan Mantri wngwi Bharat Songbidhano siwi no bo joli kha ta. Tamo Tripura ni kok oro phainai na. Boni bagwi ang oro kok kwbang sanani phaiya. I am happy. Tini je Maharaj ni netritwo Tipra Motha tabuk bo choli tongmani, abono norok rak rinani nangnai. Ebong chwng every blessing chini bo tongo, ani bo tongo, je chwng hama tongsa chini jati, chini hani bagwi samung tangnani chwng samai tangwi hapjak. Tini plus 80, ani parok ba 84, 85 wngwi tongkha hinwi sao, kintu ani baba ba lekha pora rwngya ba, Saint Paul's o pori phuru ani je date of birth swimani aro tongkha wngkhlai ang 80 besi lai maya kho. Hai phano aswk bai no borok onek durbol wngwi thango. Narahni suri rimani bagwi no ang wainwi rajagwi phano tini oro bacha mano. I thank God, I thank each one of you. Hwnkhe je join khainai norok juda juda party ni juda juda jagani wng phano norok chwng bai jotono thansa je norok chini regional party tongjak se norok bo baksa. Tini tai se norok chini je separate wngthung, chwng je kono ekta constitution no chwng amend khlai riwi je Tripura ni bagwi tai kaisa chwng phan khlaiwi ekta different, ekta challenge, ekta new issue chwng khlainani norok bai no chwng together we will have to fight. Bon boi tini jotono tai bisa kha kaham rio, norok phaimani bai. Ang aswkno sanai nango je norokno nukha wngkhlai ani je tabuk 80 plus wngmani, I am still at the age of 40 and 50. So I believe it may be emotional, but still we can create lot of new idea, lot of new things. Kaisa na ano, let us try to speak, let us try to do anything without telling lies. Tatal sakle kintu we are climbing two step. When I tell lies, I come down to three step down. Hwnkhe bhai nwng kanai ba? Nwng kok sotto ma sanai, nini ha nini jatino naiwi nwng tatal samai wngnai, then in no time, no time binding, nwng nini achievement nwng mannai. Bwswk nwng sawi ani kok oro paikha, jotono hambai.